an sathar na bhíán agus mar bheith a bhíán. D'éirigh mé go luath. Réith mé síos an staire chu tapa leis annach. Bhí cúpla le buntanas ag suí ar an bun. Dosc mé iad agus bhí 3 ticket don chlutha Man City versus Man United an. Bhí an chlutha insan Italy. An ina bhí an agus bhí mé ar slí go dtí an airport le na Ms.Cahir Diarmid agus Cian. Bhí mé ag fannacht in óstán Las Smith de Manchester. An dana go bhí an agus bhí an chlutha ag tosú ag ghlachar treis a hain, chlutha chuirn a bhí an. Formar an time go dtí an start. Nuair thug mar an stad bhí sé dubh le daoine agus bhí na físeán is fearr buin. Tháinig mé mar fearr sa spórt is fearr an Sergio Aguero. Bhí an céad le anna simúil agus is siad den nómha forbéanaí an céad cúl an chlutha. Tar éis gúfli nómha for company carta dearg, bhí mé lánsásta. Bhí an chlutha iontach agus bhí an atmosfér leictreach nó fóhfuil beag an dar cúl. Is dar le físeán níos fearr agus fór sí gach cúl leis. Ach ag an deir bhuaigh na i dóitrí. Ach mar deir an seanracha ba lá eile ag an phréireach. Bhí áthas an domhan ar nuair a bhuaigh na